Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz Emir? Dinozorları yıkıyoruz. Evet, değil mi? Ne yapıyoruz? Dinozorları yıkıyoruz. Çünkü dinozorlarımız çok pislendi, değil mi Emir? Evet, hadi yıkayalım Emir dinozorlarımızı. İlk önce T-Rex'i yıkayalım. Sen ne yıkıyorsun Emir? Sen ne yıkıyorsun Emir? Bak, bak. Hadi yıka bakalım Emir. Vay, ne yaptın? Oo, çok da köpük oldu ha Emir. Her tarafı köpük Emir bunları. Baksana şu başlı ejderhaya bak. Ne kadar da kirlenmiş. Ne kadar da kirlenmiş. Ne? Evet. Evet bak bakalım ne kadar da kirlenmişler. Şunlara bak sen. Sen ne yapıyorsun böyle? Hepsi köpük oldu Emir bunların. Köpük baksana köpük oldular. Tertemiz olacaklar. Bunları yıkayacağız şimdi. Biz bunları yıkayacağız. Hepsini yıkayacağız arkadaşlar. Tertemiz olacaklar. Nasıl yıkayacağız bilmiyorum Emir. Çok köpürdü bu. Senin de her tarafın ıslandı Emir. Değil mi? Ana Spiderman de ıslandı. Annen çıkaracak şimdi. Baksana şunlara. Ne kadar da köpük oldular Emir. Şuna bak. T-Rex'e bakar mısın T-Rex'e? T-Rex ne kadar kirlenmişsin T-Rex ya. Şu T-Rex'e bakar mısın ya? Ne kadar güzel değil mi Emir? He? Arabada mı çıktı içinden? Arabada mı yıkıyorsun? Evet Emir'in burada neleri var bakalım. Emir'in dinozor var burada. Sevimli dinozor Denver da var. Hepsi buradalar Emir. Emir baksana şunlara. Hı? Ne o? Ne var orada? Çıkar bakayım neymiş o? Küçük dinozor. Emir'in küçük dinozoru var. Değil mi Emir? Bakalım başka ne var Emir? Burada da var. Bak bir dinozor daha var. Bakalım başka neler var? Burada ne var? Emir burada ne var? Kong, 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 Kong. Kong. Evet, Kong. Burada neler var? Kaplan ve leopar. Evet, bunlar çok kirlenmişler. Çok güzel arkadaşlar. Çok temiz oldular bunlar. Evet, oyuncaklarımızı ara sıra yıkamamız gerekiyor. Evet, Kong'u da yıkadık. Tertemiz oldu. Bak simsiyah oldu. Timsah. Timsah zaten yüzüyor biliyorsun değil mi? Suda yaşıyor Emir. Timsahlar suda yaşar. Bakalım başka neler var neler. Gemi de var. Gemi yüzüyor mu gemi? Gemi yüzüyor Emir. Emir gemi yüzüyor. Görüyor musun? Evet. Bak. Fil var. T-Rex. Dinozorların en hırçını T-Rex var Emir. Evet. Evet. O da bir değişik bir dinozor değil mi? Küçücük kafası var. Evet T-Rex. Bakalım. Şu file bakar mısın file? Köpükler içinde bir fil Emir. Köpükler içinde bir fil. Evet bakalım.